Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 19 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bormar NUG-r kucíc Aung San Suu Kyi re Arjentinar kuthor torfóttun basaibór. UN or nomaindar aros Arkan State Rohingya genocide or bisar re faibór. Australiar sáñt Rohingyare modot goríbor. Aikká foicór larer halot Rohingyar perecan. ASEAN decót toiyari Bormar mamela hól goríbor. Turki Saudi Arabor boitók Ukraine Russiar larái bon goríbor. Bacán cóoróttu dáibolla kucíc gorédde Rohingyar gireftar. Myanmar NUG-r hókumotor toitta president Duwa Lashi hókumotor torfóttun héndilla Burmese Rohingya Organization BROUK-or torfóttun Arjentinar adalotor modde Rohingyare 2017-or modde genocide goijjé dé héndilla militaryship teizzon de NLD-r State Councilor de Aung San Suu Kyi de NLD-r hókumotor furan president ore héndilla ICJ de héndilla Arjentinar adalotor torfóttun dóri zaibolla hókum goijjé dé yíanore héndilla NUG-r hókumotor torfóttun cúkuriyagan adai goilló. Héndilla RSA-r torfóttun NUG-r president torfóttun héndilla NLD-r State Councilor de Aung San Suu Kyi de NLD-r furan president ore héndilla Arjentinar adalotor torfóttun dóri zaibo hoidé yíanore inkar gorí aibólla buli NUG ye kucíc gorédde yíanor fúañtina RSA-r torfóttun héndilla NLD-r hókumote Rohingyar uore mamelare Kofi Annan commission loina hól goríbolla kucíc goríyena NLD ye aiyér buli hoi NUG ye lekédde yíanor fúañtina de Aung San Suu Kyi de furan president ore Arjentinar adalotor torfóttun dóri zaibolla hoidé yíanore inkar goríbolla kucícot asé. Yían óiye dé NUG report. Myanmar Arkan State de héndilla Bormar bútore zaga ókkol, cóor ókkol kobza goijjé dé hínore sóiyi torika loi zimma loiyena hókumot gorí zaibolla buli UN or hotá hoiya zimmadar Mister Nicholas or torfóttun húciyari diyé dé yíanor fúañtina héndilla Myanmar Arkan State or bútore Rohingyare kotole am de, rape de, sexual harassment de, héndilla genocide goijjé dé héndilla sobut ínore talac gorí murhai loiyóna héndilla muúmikká e bosór ibár modde ICJ, International Court of Justice or modde muúmikká Arkan State or bútore Mog bagi de military council or torfóttun héndilla Rohingyar uore beca beci zulum goijjé dé héndilla mace mace sobut ókkol faiyé dé hínore ICJ de Argentina te de héndilla ICC, International Criminal Court or modde sobut ínore foóñsai diyóna muúmikká talac gorí báfiyóna zaibolla buli kucíc gorí zaibo buli yó héndilla IIMM, Independent Investigation Mechanism for Myanmar or dayor zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla buli kucícot duniyar adalotor modde bisar di zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé IIMM report. Australiar Prime Minister Albanese or hókumotor noiya High Commissioner Bangladecor rajdán Dhakar modde asé dé Mrs Susan de Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister or Foreign Secretary Ambassador Mister Jasim loiyóna mocora goijjé dé ibár modde zibá Bormar decóitta Rohingya FDMN, Forcibly Displaced Myanmar National Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli héndilla Australiar hókumotor torfóttun hámica modot gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna héndilla Bangladecóre torki goríbolla de muúmikká cántir torof boni aibólla buli Rohingyar uore soledde genocide or bisar re faibolla buli Australia ye hámica Bangladecor sáre torfóttun sáñte de modot gorí de Rohingya refugee lla muúmikká ration or uore de insaniyotor modot faibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé Ministry Australia report. Myanmar Arkan State or cóor Aikya Saituer modde Mog bagi de military council loiyóna larái din bodin bari aiyér dé yíanor fúañtina Aikya fóde cóor yíanore ehónor thaimor modde kobza gorí loibór thaimor hañsé aiccé dé yíanor fúañtina Donetsk saidor torfóttun beca beci dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorédde híbar modé Rohingya de, Rakhaine de, héndilla oinno koum ókkol ekka modé bicí dhoror hálotor modé asé de híyanor fúañti. Ar saidor torfóttun héndilla mozlum Rohingya refugee ókkol IDP kemor bútore asé de héndilla Rohingya ókkolore bola zuri dóri Mog Military Councilor torfóttun loi zaiyóne Thóre Kiyangor modé 100tor uore foijjonto héndilla hátiyar dóre military saidor torfóttun training dedde héndilla Mogor dhaiye elan goijjé de híyanor fúañti. Héndilla ekka modé héndilla minister de military councilor hókumotor dhaiye zimmadar ókkol asé de héndilla zaga ókkolor modé manúic aza goittó no dedde híyanor fúañti. Rasta hínore bon gorí fulic military ókkol beca beci fara diyé de híyanor fúañti. Ekka for hálot bicí mumikka hóraf aibó buliyó perecanir sáñte Arakan Times or modé nam no hoiya ekzone aros goijjé. Yián óiyede saitwe report. ASEAN decor sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun 2025 noiya bosóror modé zimma loiyé de íbar modé Bormar mamala hoó de yián fura ASEAN decor bútore perecani hálotor modé soledde héndilla mamala híyanore ASEAN decor zimmadar loiyé de 2025or bútore cántir torof hól gorí zaibolla buli tinnán dec loiyóre mili ham gorí zaibo de. Ére bútore ek lombor modé Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin de, héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de, héndilla tin lombor modé Bruneir Prime Minister Hassanal Bolkiah de, Bruneir bacár torfóttun Bormar mamalare cántir torof miliyóne democracy boni aibolla de, héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dhai beggún loi miliyóne mamalare hól no gorédde óile mumikka military-ye decor razar president vote goríbo hoó de íba nakamiyab ói zaibo buliyó Thailandor hókumotor furan Prime Minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Bormar bútore mamalare cántir torof hól gorí baade vote goríbolla yó ASEAN decor Malaysia de, Thailand de, Bruneir torfóttun military re huciyari diyé. Yián óiyede ASEAN Malaysia report. Ukrainor President Zelensky Turkir modé sófor goijjé de íbar modé Turkir President Erdogan de Turkir Presidentor bou Emine Erdogan loiyóne mocora goijjé de íbar modé Ukraine de Russiar bútore soledde lorair mamalare cántir torof hól goríbolla de Ukrainor modé cánti foóñsibolla buli Turkir hókumotor torfóttun Ukrainore modot gorí cánti boni aibolla buli kucíc gorí zaibo buliyó Turkir Presidentor torfóttun elan goijjé. Héndilla Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco Saudi Arabor rajdán Riyador modé sófor goijjé de íbar modé héndilla Russiar ambassador de, héndilla Ukraine de, héndilla Amerika de, Kingdom Saudi Arab Middle East or zimmadar loi mocora gorí Ukrainor de Russiar loraire mozbut torika loi cánti hól gorí zaibolla buli héndilla Turkey de Saudi Arab de Amerikar torfóttun kucíc gorí zaibolla aziya mocora goijjé. Yián óiyede Saudi Turkey report. Bangladesh Cox's Bazar Noakhali'r area Bhasansor diyar modé asé de héndilla Rohingya refugee dazonor uore foijjonto Bhasansottún diyaiyóne héndilla Cox's Bazar kemor modé aibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya refugee ókkolore héndilla Bandar Police Stationor zimmadar OC Muhammad Sultanor torfóttun gireftar goijjé buliyó endilla OC torfóttun elan goijjé. Bhasansor diyar hálot din bodin hóraf ói aiyé de hálot loiyóne nizor egana uci area kemor modé wafes aibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ínore gireftar gorí wafes foóñsai diyé de héndilla Rohingya hínor nam dóijje de ére bútore Monzurul Hok 50 bosór, Yunus 25 bosór, Toiyub 32 bosór, Faruk 25 bosór, Salim 22 bosór, Gani Islam 22 bosór, Rashida Begom 26 bosór, Farbin Begom 23 bosór, Ayesha 20 bosór, Nurkayan 18 bosór, héndilla aró beca beci Rohingya ókkol Bhasansor diyattún daibolla kucíc gorédde beci asé buliyó hoiyé. Yián óiyede Bhasansor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.